No nii, vaataks nüüd auto alla ka. Oba. Mis siin üldse näha on ja mida ei ole. No nii. Siit on mingi jupp puudu. Aga vist ei olegi puudu, äkki see on juba tehasest niimoodi. Nii. Mis kuradi asi see on? Väga veider. Kas asja ma ei ole teistel autodel näinudki ausalt öeldes. Lihtsalt mingi junni. Mis? What the fuck? Okei. Jaapani insenerid teadsid minust paremini. Nii. Siin peaks siis olema karter või õlipunn. Äkki vist isegi on. Nii, siin on isegi mingi sumps all. Siia kokku. Mingi kuuma kilp on peale või tehtud või? Ma ei tea. Veider. Okei, kusjuures näed. Täiesti mingi värvi all isegi veel. Täiesti ulme. Ma ei tea, kas näete, aga täiesti värvi all veel. Uskumatu. Nii, mis siit näeb? Pole oluline. Okei. No selge. Võtame punni lahti. Sama punni siit. Äkki tuleb õli välja. Kohe vaatame. No nii, kõigepealt. Ma ei tea, kas seda on nagu mõistlik teha, aga oi. Kas seda on nagu mõistlik teha, aga keeran igaks juhuks selle punni maha, sest loogika ütleb, et muidu ta jääb nagu vaakumisse ja jookseb kehvemini välja. Eks see näha ole. No nii, järgmiseks keerame siis punni maha. Mis see võti siin oli? 17. Vaatame, kes tuleb. No. Pane kanni. No nii. Sain liikuma. Oh god. See õli on siin ikka siuke asfalt juba reisk. Masuut on vist ka veitsa vedelam kui see kraam reisk. Täitsa pekkis reisk. Okei. Õnneks ei ole seda palju. No nii, järgmiseks siit veel natukene tilgub. Ja kui see siin näha on. Järgmiseks vist on õlifilter on siin otse kõrval. Siin. Panen kõrva valguse. See vist peaks olema. Ma kohe vaatan järgi. Natukene halb koht selles mõttes, et kätte ta saab, aga samal ajal kui siin tilgub, siis on natuke jebla teha siin all tööd. No nii, algus ei tahtnud tulla, aga kasutasin sükest junni. Siis hakkas tulema. Nii, uus on siin. Vana saame kohe lahti siit. Kurat, siit hakkas veel tulema. Ja, unustasin täitsa ära, et see on ju samuti õli täis.
oh peki. nii, sain lahti. ja halb märk on tavaliselt see, et need on täiesti erinevad. aga äkki toimib. ei oska siin küll öelda, aga kinnitus nagu peaks nagu sama olema. eks see näha ole. proovime alla. no nii, vana on siin. uus on siin. siit hästi näha. nii. aga kuna see läks nii üllatavalt hästi sinna, nii et ma kardan, et äkki see siis hoopis oli mingisugune muu või siis on lihtsalt tootja mingi värk. aga paneme punni siia ette, siit küll veel natuke tilgub, aga nii või naa me seda viimast kõike kätte ei saa. valame täis ja loodame parimat. no nii, valasin õli sisse. vaatame, palju läks. nii, selle peaks puhtaks tegema siin. niimoodi, ühe käega on seda nõme teha, teise käega kaamerat hoida. nii, okei. pistame sisse ja vaatame, kui ta läheb. nii, ja kogus. uue õliga on võib-olla natuke keeruline, aga ma ei tea, kas teie näete, aga mina näen, et natukene üle maksimumi. mis on piisav täiesti, sest omajagu õlifilter võtab veel ja panen punni peale. paneme käima. mul siin ikka läks natuke maha ka. või noh, maha mootori peale. ja siis vaatame, kas kuskilt tilkuma hakkab. sest kui saab surve taha, siis võib-olla lööb mingit punnitööst ära ja aga tšekime. no nii. tilkuma ei ole hullult hakanud kuskilt. kõik nagu toimib. praegu siin vastu valgust jääb nagu suht kehv, aga vähemalt õli on vahetatud. aga mu kuradi check engine tuli ikka põleb, mis on halb. aga vähemalt on värske õliralliks. loodame, et see toob ka kasu. kõik need 15 eurot, ei, vabandust, 20 eurot.